Hola, yo y un amigo llamado Tom nos fuimos de ruta a acampar. ¿Dónde? No sé. ¿Cómo llegamos? No tengo ni idea. Solo manejamos y esperamos que el camino se termine XD. Pero aquí está un poco de lo que hicimos. Yo manejo con el pie, ¿eh? ¿Ves el camino que encontramos, no? ¡Ay! ¡Uy! ¿Listo? Listo. Amén. Ah, creo que ese es el río. Sí, pues. Bueno, lo que queda. Queda del río. ¿Subimos a la otra parte? Sí, pues. Tienes que meterle con ganas de allá, sí, ¿no? Si no, no subimos. Fuerte, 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 fuerte. Ay, puta. Dale, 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 dale. Subió. Pero no cuando casi nos matamos. Pues esa ya hemos hecho la vuelta. Era. Bajando partido. A la huevada. Están bajando acá en este terreno. No hay nada. No está pasando nada. Ya. Concluimos la parada táctica. Este es el camino, bro. Es como celarse. Y después acá, cuando lleguemos al pueblito, ahí está la posada. ¡Uy! ¡Quieto! Igual no sale un pelotón. ¡Mierda! Ya. Alcahuete. Para filmar las cagadas, ¿no? Ya. Dale. Suave sacarlo. Pero la verdad, mantenerlo constante y suave sacarlo. Ya está en cama, ¿no?
vacía, o sea, ¿una foto? No, otra cosa vacía, o sea. Este río se llama Río Seco. Gracias por la información, Diego. Espera. Señoras y señores, el Río Seco. ¿Quién no dice que leído? ¿Quién no dice que leído? Viejos son dunas. ¿De qué ando? Ya me pegué. Río Seco, Río Seco. Hace kilómetros venimos haciendo el chiste. Se volvió canon de golpe. Patos, patos. Hay que volver ahí. Viejo. ¿Por qué no nos vamos bien a la mierda? Creo que Sucre está cerca. Descansamos acá, ya alguna vez. No tenemos nada para comer, viejo. ¿Qué vamos a comer? Ese pollo de mierda, pues. Lo hacemos sopa, partimos dos platos, ya todo. Ya. Trae galletas. Yo igual. Ve, ya estamos ya. Para la noche. Y este lugar está bien feo. Para acampar está bien feo. Dios, aquí hay dos pozas, vamos, animémonos. Ya. Aquí hay una. Pero van a estar igual de secas que esta huevada, vas a ver. Pero igual vamos. ¿Qué nos cuesta? Hay un río más grande, me dice hasta la profundidad. Profundidad en tierra, no es una mierda. Altura del puente, te voy a decir. Ah, no es este, es más allá, el que estamos acá. ¿El río? Y más adelante viene una pozanga, oye. Lo que ya está aquí, vamos a hacerlo.
¿Por dónde salimos? ¿Por el mismo lugar? Es volverse a la avenida. Y meterse un poquito más adelante. Saliendo del bloqueo para ver si podemos encontrar el lugar perfecto para acampar. ¿Tenemos gasolina? Tenemos. Si podemos algo. ¿Querés? Bien. Ok, entrando a acampar aquí con el de Modern Warfare 2. Bueno, vinimos a cosechar aquí. Y ahora estamos a punto de prender fuego. Son las 10 de la noche. 12 casi 10 de la noche. Y pues lo que cazamos se pudrió. No cazamos nada ya que cazar. Y bueno, ni modo. Nos venimos a acampar. Y ahora estamos haciendo un maldito fuego. Introducción. Y ahora estamos haciendo un maldito fuego para hacernos un arroz con rico pollo. Con mandarina. Sí, bushcraft y decimos lo que acá. Ya me emputé, ya se pasó el día. Epa. No quiere prender, ¿eh? ¿Qué? Ahora sí. Las cosas. Mira, lindo y todo. ¿Más? Dispararle.
¿Sabes qué faltó? No sé. ¿Qué? Fresh bread with honey butter. Entendí, chupichos. Es de ese boludo que te mandé, ¿no? Video. Ese cojo siempre se lleva su pan o se hace pan en medio de la nada y se come con su miel fresca. Le encanta eso. Y hay 1000 edits del cojudo así. Todo está seco hasta la mierda. Y este es un momento icónico para filmar antes de que esto esté. Ah, ya está. Sí. Prende, chico. Hoy a esta hora llegué, ¿no? A tu casa más o menos. ¿La otra vez? Yo creo que sí. Algo por ahí. Por ahí. Por ahí. Necesitamos una olla. Ok. Y arroz, sal, todo lo que conlleva. Pásame tu linterna. Venga. Gracias. Galletitas. ¿Qué es eso? Galletitas. Por si el arroz con queso no.
mi plato. Ahí está, gracias, gracias. El tuyo, ahí está. No hay carne, mira. Ay, qué bajo. Salud. Ok. Por si acaso. La yema. Sí. Sí, está fachero. Y bueno, así concluyó esta aventura y pues como pueden ver así quedó mi auto XD. Pero vale la pena. Ya después lo lavé. Y bueno, eso. Chao.